Enrico Macias, est-ce qu'au départ, la chanson, ça n'était pas une façon de faire revivre l'Algérie, de continuer un petit peu le culte de la famille, des amis, de recommencer la vie que vous aviez connue là-bas? De toute façon, quand j'ai quitté mon pays et tout ce que vous venez de décrire là en une phrase, on n'a jamais rompu avec nos habitudes, notre pays, notre décor, nos couleurs, nos odeurs. Même lorsque moi personnellement j'ai quitté mon pays, dans mon cœur, il n'y avait jamais eu cette rupture. Elle a existé physiquement, mais en moi non, puisque toute la source de mon inspiration est tout le temps mon pays. On peut avoir réussi une vie matérielle, on peut avoir s'être très bien adapté à une nouvelle vie, parce qu'il ne faut pas oublier que le problème de l'Algérie est un problème plus grave pour les vieux que pour les jeunes. À l'époque, moi j'étais jeune, j'avais à peine 20 ans, quoi, à peu près, et j'avais tout l'avenir devant moi. On peut tout remplacer dans la vie, sauf les racines. Lorsqu'on coupe les racines, c'est une première mort. Et nous, malheureusement, les rapatriés d'Algérie, nous avons vécu une première mort. Enrico Macias, vous ne serez pas sur le plateau le jour de l'émission, on le regrette. Est-ce que vous avez un message à adresser à cette grande communauté de pieds noirs? Il y en aura beaucoup ce jour-là sur le plateau d'ailleurs. Moi, je voudrais que beaucoup de vérités historiques soient rétablies, parce qu'on a été victime de très très mauvaises informations vis-à-vis d'autres gens qui n'ont pas connu notre histoire ni notre pays. Et je voudrais que nos enfants n'oublient pas nos mœurs, nos coutumes, notre pays. Je crois qu'on a quitté notre pays, mais notre pays est toujours en surimpression à l'intérieur de chacun d'entre nous. Ce que je voudrais aussi, c'est qu'on n'oublie pas, mais qu'on regarde aussi vers l'avenir, c'est-à-dire que il faut absolument qu'on ne voit les choses qu'avec la paix, qu'avec l'amour entre nous, et qu'on se fasse comprendre, pas par la violence ni par l'aigreur, mais par tout ce qui nous caractérise, c'est-à-dire nos couleurs, nos odeurs, notre soleil, et puis notre façon de rayonner dans notre vie quotidienne, car on a apporté en France je crois, cette bonne humeur. Mais c'est pas dérisoire, vous savez, le folklore, c'est quelque chose de très important dans la vie quotidienne de chacun d'entre nous. J'ai quitté mon pays, j'ai quitté ma maison, ma vie, ma triste vie, se traîne sans raison. J'ai quitté mon soleil, j'ai quitté ma mer bleue, leurs souvenirs se réveillent bien après mon adieu. Ça, c'était la nostalgie, ça. Oui. Après, il y a eu plus de joie. Vous étiez déjà bien accueillis en France. Oui, mais j'ai chanté aussi le travail des pieds noirs, parce qu'on nous considérait un petit peu comme des gens du soleil, un peu oisifs, et c'était pas du tout vrai, parce que nous avons, dans notre histoire, on a toujours montré qu'on était des pionniers, qu'on aimait la terre, qu'on était des paysans, qu'on était des agriculteurs, par exemple, l'île du Rhône, pour moi, c'est la plus belle chanson que j'ai écrite au sujet, parce que c'est la chanson du travail, et j'ai beaucoup de respect pour le travail. On s'en allait, chassés par le cyclone, et sur la route, on nous avait jetés. Mais quand on fut près de l'île du Rhône, on a compris qu'on était arrivé, on a compris qu'on était arrivé. L'île du Rhône semblait nous attendre, l'île sauvage d'où ça l'homme oublié. Mon but à moi, c'était justement, par mon message d'amour, de rapprocher un maximum les gens. Ça a tout le temps été mon combat. Et comme je sais que dans la nature humaine, il y a aussi ces mauvais instincts de mal recevoir des gens qui font partie de notre pays ou d'une autre ethnie ou d'une minorité, alors j'ai voulu les rapprocher par des simples messages d'amour, et que en faisant les choses peut-être très simplement, on arrive à avoir des résultats formidables.
Vous nous donnez un autre message d'amour à la guitare? Oui, mais oui, c'est j'allais le long des rues comme un enfant perdu. J'étais seul et j'avais froid. Toi, Paris, tu m'as pris dans tes bras. La France de mon enfance n'était pas en territoire de France, perdu au soleil du côté d'Alger. C'était la France où je suis né. La France de mon enfance, juste avant son rêve d'indépendance. Elle était fragile comme la liberté. La France, celle où je suis né. Le soleil n'était pas celui de Marseille. Ma province n'était pas ta Provence. Je savais déjà que rien n'était pareil. Et pourtant, mon cœur était en France. La France de mon enfance n'avait pas tous ces murs de silence. Elle vivait en paix sous les oliviers. La France, celle où je suis né. La France de mon enfance, mon pays, ma terre, ma préférence, avait une frontière méditerranée. La France, celle où je suis né. On avait l'accent d'une région lointaine. On était perdus comme en Lorraine. À l'école, on apprenait la différence, mais c'était la même histoire de France. La France de mon enfance, par amour, par désobéissance. Son prénom était un nom étranger. C'est elle, la France où je suis né. La France de mon enfance, moi je pleure encore de son absence. Elle était française, on l'a oubliée. La France, celle où je suis né.